Hi, my name is Chris B. They call me the commanding bishop of praise and you. See this video you're about to watch now. I have commanded the personality to make you laugh. Just put your spirit and your body under subjection. Baba, which kind song be this? Allow me do wetin? Na good evening. Na good evening now. How una dey? The expectation is so high. For me, wey just dey on my steeze, wetin concern me? I just wan dey dey. Man, people dey happy say Tinubu fall. Tomorrow you go see say to catch Tinubu budget, 80 million. Na you go come dey wish say e no fall. This country, eh. Make una appreciate Chris B, abeg. Appreciate that guy, Chris B. Na fool. For the first time in my life, I enter flight, I no know the name. E just be like say na winch carry. I first land for Bonny, for Port Harcourt when I dey come o. I no know the name of the airline, but I entered. Come dey feel like who dey work with LNG. Come dey ask me which department, I say hard drive department. They nearly arrest me for LNG o. Man, I'm so happy to be here. Me and Chris B don tey o. But na me God don remember. God never remember them. You go name your show hard, hard, hard. E go hard for you. Hard drive. The drive don get one kind small, wetin be that? Virus don enter the, Doctor Virus, no way. Hard drive, no way. Amani's fire, hair fire. How una dey name una show? MC Monica Life in Lagos. I no fit die. Life. Name dey affect person. Yeah, CKO, mayor of Port Harcourt. Sharp. Kidnapper, low key. You know wetin be mayor? Very bad person. You dey sell drugs, you dey anything. Use church cover am. The juju go work in Jesus' name. Amen. Chris B, I hear say your parents dey here. Una, are you guys happy for what these guys do? Person wey una carry go dedicate give God, na comedian. Ha. My parents never come my show before. They dey shame for me. That one I carry. My father go just dey, I dey fool myself. No, na. Pilot. Ah, hey, esprit de corps. Rugged you. Be pilot, I be pilot. Omo, ladies and gentlemen, my name is MC Monica. Money is not the problem, just that I no get. If I get, I dey give. When I dey come, when Chris B dey stay, I nearly come altar call o. Think say na worship section we dey. And me, I'm a very emotional person. One day don say, if you know you are a fornicator, I don dey cry. Guy, man, so I was saying, I'm the last born in my family. We are eight. Na me still be the hope of my family. Very useless. Imagine say family planning dey. My family no get hope. Na me dey do well pass. Last born o. For family meeting, they go wait for me to fix meeting. My father go dey ask me, "When are you going to be free?" I say, "I no go dey free." Wetin I wan dey free for? This country wey no get, we no even know whether we, this country be like kingdom. Tinubu na Igwe. Im son na heir apparent, na him dey active. Then Seyi Law na their spokesman. Omo, you go dey, dey plan your life. When I grow up, I'll be a doctor, I'll be a... Na for JAMB you go know say some courses dey o. As you go carry JAMB form, you go see say animal husbandry dey, science dey, which other course? I mean, maybe that course wey you read. Any course wey you dey explain, know say na yeye course. You no know my course. Wetin be that course wey you read? Eh? Geoinformatics. Geoinformatics. That thing wey J Martins read, today you no dey do well. Geoinformatics. That's the kind of course he read. See photographer. Suppose focus on your future, but na me. Chee. You see, I tell you, say open book, mo copy, no gree. Now you dey, na me wey you dey cover book for. You see, what the enemy meant for evil, God has turned it around for my good. Guy, person wey graduate with first class for my department dey do POS. Dey call me customer. I say, you wey dey cover book for exam, na open business you dey do. No way to cover, you dey outside. This life, no take am too serious o. You go dey plan. Imagine my New Year resolution, I don tear the book. As I dey plan, life dey plan me. Dey plan, life dey plan me. All the same, if to say na now I dey still dey do osusu, you go contribute, contribute. You no know where you go call the woman, abeg bring am, tear the book. Nigeria, as you dey plan, you go plan very well. Country go plan you well. Still finish you. Peter Obi take all in time, plan to win this election. He won it online. That time they dey do, "Let's go to court." Peter, "I have the evidence. I got the court. I prove it." He reach court. Peter Obi no come understand. "Objection, my lord. Objection, my lord." I no know that na veteran judge that Peter Obi. Objection. Peter Obi no know say na government textbook dey photocopy give am. He no talk as they declare Tinubu, he no talk anything again. He just go Anambra, go carry am go juju. Tinubu still settle juju. Everywhere choke. Nobody dey talk true. Nigeria, nobody care how you make money. Just be rich. You go make money finish. Thief o, go make money finish. As he do giveaway, people go come dey defend am. He didn't steal it o, he collected it o. Only you go come dey surprise. So I went to school, I'm a product of Expo. Sharp. Baba, Prince Emmanuel, you know now. Before you gave your life to Christ, we dey fulfill the scripture. Bible say, "Copy to show yourself approved." This one no be for carpenter church o. Na for bricklayer church they write this one. Man, we do Expo now. You know say na Expo hard pass to read book. Una dey look us less less o. Expo hard pass to read book with my full chest. Because you get some, you no go know where you go go copy from, where the angle wey they dey attack from. If you go copy full topic, carry am for body, you no come out. And Expo na Expo. You go come dey inside exam hall, they go come catch you. You no know where you dey explain to invigilator, "Look at this thing, sir. Is it here?" Guy, Expo no easy o. If you see who do am succeed, appreciate am. After all, no be na Peter Obi win election, na the result Tinubu dey use. And he go use am for 8 years. Nigeria, e get wetin dey do for Nigeria wey dey make me vex. When Tinubu don dey reach 7 years to finish, he come talk true. It's not my result. Peter Obi should come and contest again. And that they dey lie. If una wan dey do this thing, make una dey do am dey go. See this our new national anthem. All the thing na rubbish. Make I go show una. Nigeria, we hail. Wetin we dey hail am for? Person wey no fit settle boys, you go hail you. No settle bouncers first, not that they go hail you. I always have problem with the ending of each stanza. Say Nigerians or na, yeah, who even write the thing? I no know whether na origin he take write this thing. Nigerians all are proud to serve. Who dey serve Nigeria? Are you guys proud to serve this country? For the other one, to hand on to our children. See the children of nowadays. 1993, na they born me. When they wan hand over, give us. Bro, $50? Baba, which work you dey do? Say, you dey bomb me. Wow, thank you very much. You go places. The other one, you get the one wey dey tell me, a banner without stain. Which banner wey dey kill people for Lekki toll gate? Blood full the banner. Make they comot all this rubbish. The last one, the last one, and so with peace. Peace and plenty. And Mohbad die. No peace for Mohbad and family. You get one wey dey say, where no man is oppressed. My landlord lock my house. Which oppression reach that one? Lock my house o. I no dey owe rent o. Any house wey you dey find, check NEPA bill first, the history of NEPA bill first. I dey touch my house because of NEPA bill wey no be my own o. Who pack? I dey owe 9 million, 9 million. Guy, my house rent na 2 million, I dey owe 9 million for NEPA. Even if I get bakery, how the person wey pack out from that house take use am? You go dey tell say the house is very affordable. Guy, house. Man, so when we dey school that time, we do expo, we dey do say as we come out, that time they wan use advice kill us. When you graduate, this time, this time. This, in fact, NYSC anthem, they wan change am o. Na Jesus is calling my name o. Jesus, if you call my name, I will answer a million times. That's if your call up come out. If your call up no come out, na put you in front. Jesus. We just dey happy, dey go, things dey mess up. They wan use bitter kill us. Odogwu bitter, Odogwu hammer, origin bitter, everything bitter, economy dey rise, dey fall, brick dey rise for this Nigeria. We no dey talk, everybody just wan dey laugh. Wetin even funny? KO carry him wife come out by this time of the night to make her laugh. If you reach house, NEPA bill dey wait for her, house rent dey wait for her. This one, you think it's funny? You are funny on stage. This is reality. As Chris B dey kill this show now, tomorrow him parents go, "So are you proud of that rubbish you did yesterday?" If your papa, if your parents come be Igbo, na him worse pass. Chisom, him yesterday like that nonsense. I try one of that thing also. Guy, you get the way Chris B dey plan this show. E dey look experience now. We are going to have overflow. Now, when I go outside, see bouncer dey discuss with bouncer. They no fit bounce anything. Bouncer is the most useless job in this country. Make they hear me, I dey fear them. Bouncer is the most useless. Do you know that as a bouncer, if you lose weight, you don lose your job? Wetin be the criteria to be a bouncer? Just fat. Even if you are not healthy, just swell up. Any day that your swell up, when you don dey lose weight, imagine say bouncer wey fat come dey like me, come meet manager. So I don't know what happened to me. Manager go just ask you, apart from this thing, what else can you do? Na bouncer wey lose weight dey turn barman. They come ask am, "Can you serve?" I go serve o. Work dey. The only work wey dey Nigeria now na POS, shawarma, and this nonsense work wey I no know. If you open WhatsApp, active and buying. Wetin una dey buy? And wetin? Tap tap. So you never still get sense till now. Since Uniport days, you dey tap, you no dey tap anything. Man, this Rivers State, una go leave us o. They wan use quarrel kill Rivers State. See, Wike go carry SIM wey they no register, go put for government time. Don go collect Wi-Fi for another place. Person wey learn from am very well. SIM learn everything, learn betrayal join. Person dey live your life, you dey vex. Baba, no be me talk am o. The way they talk, actually, they arrest me now. Imole Monica, justice of Nigeria to talk dey sweet. See very dark man wey dey do well online. Girls gone dey talk more. The country is this. Now when he don talk now, they dey withdraw very dark man small small. They released him yesterday for 3 minutes. He go learn. Now, na him dey learn. He dey do masters now. Nigeria, no pull your body. If you talk small, run. As I perform for here finish, before they find me, I dey Lagos. Who be that now? My time don finish. Money wey dey, time don finish. I never perform now. Let me talk to your parents. So, where is your parents? This one. Man, look at the hope of those. Look at wetin una carry go give God. The thing wey we bring unto you, na him make. See am. Chris B, come na. Very good. They just dey dress to kill. Na fashion designers go end this con. See me. See. The guy tell me say, "Go there and shock them." Me, I'm in shock now. Wetin be this? I just be like who dey hold ritual. Guy, e get the one wey one guy sew for me. I no fit hug person o. If you hug person, hair go tear. Since graduate don plenty, nobody get, everybody dey sew. Everybody dey bake cake. You fit just dey now, your birthday, person carry cake come give you. You no order. No customers again. I wake up yesterday, they bring 14 native for me. I tell the guy, "I no order." And I say, "No worry, just dey wear small small." Because you don learn finish, nowhere to sew, dey sow seed, dey waka. Where you wan reap am? Cloth wey go still tear. So I do this and I go. Keyboardist, una be on stand. Why they hang una for up? Touch it, touch it. Touch it now, like play it now. Carpenter church, you know say before you, na carpenter na. Before you join any unit for church, you know your body system o. One guy get epilepsy, go join prayer band. And pastor sabi set person off. Find your nearest partner. Pray against ancestral spirit. I know say ancestral spirit, that epilepsy must come out because you go dey pray, pastor go still shout, "Pray!" So the one wey we dey do before na twerking. "Pray, pray." Now the guy don dey call me ancestral. I say, "No be me." Epilepsy don come upon the guy. "You must die, you must die." Na when speed full my body. So I dey always tell people, before you join any unit, if you get big head, evangelism unit, if they wan do outdoor program, carry speaker for the Lord. If you get open teeth, technical, cut wire, cut wire, no dey sun your teeth. If you short, KO dem, veterans, children department. If you get body odor, touch it. No, mouth odor na piano. They no dey talk. Anything wey they talk, church don close. You don ask them question before. If you get body odor, overflow. If you wowo, welfare. Anytime they wan cook, they dey kitchen. Nothing you get for outside. Which one again? If you fat, occupy till I come. You know those people, secretary wey dey write. Anything move. So we are gonna do a song. When we go, we will do it. We get one song wey we dey do. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Give me the key. Shout out to Prince Emmanuel, my guy. Give me the key now. Trust and obey. You no know the thing. And there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. So we will change am. Copy and paste. Copy and paste. For there's no other way to be on clear stand but to copy and paste. Can we do it? Copy and paste. Copy and paste. For there's no other way to be on clear stand but to copy and paste. When you enter exam hall and the thing no dey there, my brother, shey you get neighbor? Shebi one she dey there. Shebi Amani dey here. Why not stretch neck and copy and paste? Copy, copy and paste. Copy and paste. For there's no other way to be on Questa but to copy and paste. But before you copy, look who you dey copy, because some people dey write nonsense. Na so I copy, but when result came out, my brother, me sef I sure go copy. I know you enjoyed that video. Oya na, subscribe. Subscribe.